lenei o lo o mataitu po o a ni mea lelei, o a ni tulaga faaletonu e toe matimati ai le tulaga mo le lumanai. O le mau faavae o tatou Faalapotopotoga nei, ina ia maua fesoasoani mo le tatou Malo, public training bodies mo le atunuu. It's a trading arm o Samoa e fai ai tulaga faapisinisi, e omai ai kamupani mai fafo o lo o i ai a latou tupe e teu faafaigaluega, e mafai ona tatou galulue faatasi ae maua ai tupe maua ma tupe fou, new investment, new money, new opportunity mo le atunuu. O le faamoemoe lena, ma o le taunuuga foi lena e tatau ona oo i ai. E le na ona tatou o e faatulaga ma fai suiga mai lea vaitau i lea vaitau, a o le taunuuga ia lelei, sagatonu ma ia manuia tulaga o Faalapotopotoga uma tau le Malo. Le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei aso, e le o toe i ai se isi e ese, o tatou nei. Tatou nei na tatou fananau i inei, feola i inei, faigaluega i inei, ma ou te talitonu foi, e tatanu foi i inei tatou. E faapena foi la outou silasila mai ia matou nei. O le taeao lenei ua ou talosaga i le Kapeneta i le Sui Palemia, tau mai tatou o. Tasi lenei itutino e sili ona faataua e le tatou Malo, o tatou Board Members, Taitaifono ma le faagaoioiina o tatou SOE uma nei. Aisea? E tele le aafiaga o Samoa i la outou galuega. E tele le aafiaga o Samoa i a outou faiga faaiuga. E tele le aafiaga lelei o Samoa pe afai e ogatasi le galuega tou te faia ma le talitonuga o le tatou Malo. Ma e tatau ai pei o le saunoaga a le Taitai o le sauniga i le aso lenei, e tatau ona matuai fesootai, feulufai lelei le talitonuga, mafaufauga, faiga faaiuga a le Malo ma tatou Board Members. Faafetai tele, faafetai tele i le galuega fita i lenei fia tausaga, aemaise lava outou o tupu ma ee, tamalii ma failauga ua leva ona outou tautua i mea nei o Board Members. Avatu le agaga faafetai, faamalo tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai aemaise uso ma tuafafine. Faafetai i lo outou sao i le atinaeina o le atunuu. Faafetai i lo outou sao taua i le faamapueina, po o fea lava le mea o lo o member ai le tagata i totonu o SOE ma le tatou Malo. E momoli atu le agaga faafetai e fai ma sui o Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, aemaise Afioga i Sui Palemia. O le faamoemoe mo le lumanai, e leai se mea tasi e mafai e le Malo pe a tatou vao eseese. E tatau ona ogatusa lelei le finagalo e limataitai ai le tatou Malo ia ma le faatulagaga o a outou fonotaga ma a outou faaiuga e faatino ai le faamoemoe. E le tau fai atu, ou te talitonuina lo outou paia ma lo outou mamalu ua filifili e oo mai le aso. O lo o i ina le tofa ma le faautautaga. O lo o i ina foi le tomai atoatoa e tou te tauaveina ai outou tiute faa-Board Members ma outou tiute faa-Taitaifono. E leai se masalosalo. Aisea? Na ala ona filifili outou ona o le talitonuga o lo o lava lo outou silafia e tauave ai o tatou tiute uma mo le atunuu. O le tulai o le Faigamalo Filifilia, tasi lava le auga, ia manuia Samoa. O lo matou talitonuga, le paia ma le mamalu o outou uma i Afioga i Taitaifono ma Board Members, o le amataga fou lenei mo le tatou galuega mo le lumanai. 13 nei o vaiaso, e le o toa finagalo o le atunuu. Na e tou te silasila lava i le mea lea e tau faafoefoe atu i finagalo o matou nei o le aufaipolokiki. O lau tatalo, aua ne i outou aafia i le mea lea e alu. Tulai outou e fai la outou galuega ona o le atunuu. Don't get involved. O le talosaga lena. Ua mavae le tausaga sa taitai ai e le HRPP le tatou Faigamalo. Viia le Atua, faafetai i le Atua. O a galuega lelei, viia le Alii. O a ni mea ua matou omai i totonu o lelei, fai ia lelei atili ma faaauau. A o a ni mea omai i totonu o faaletonu, o le fatu lena o le tatou feiloaiga i le taeao lenei. Pe afai tatou te alolofa moni i le atunuu. Ua mavae le faiga palota, sa outou afifio uma mai outou, fai le aiatatau a le tagata ia. Po o fea le Vaega Faaupufai e agai e lagolago, o le tatou aiatatau lena na aumai e le Atua mo tatou. Ae a maea loa ona fai le filifiliga a Samoa, o le filifiliga lena, ou te taofi, e tatau ona tatou aloaia, e tatau ona tatou usitaia mo le gasologa mo le lumanai. It is the government of the day that should be served well mo le manuia o Samoa atoa. Aua ne i toe tosoa mai fua tulaga i aso ufitia ua sola ma aso ua alu e leai se tatou mea e maua ai. Aua afai e faatautee le Taitaifono ma lana Komiti agai le Minisita o lo o feagai ma outou, ou te le iloa po o le a le tatou mea lelei e maua. Leai se mea. A o le o mavaevae ai lava ma tatou taunuu loa i le taunuuga, o le a fai le feteenaiga tatou te le manaomia. A o la e faatali mai le atunuu i le manuia o lena e i outou aao mo